Eh, Bik, sakik paruik, Bik. Malilik rasonyo, Bik. Yo, tapi ndak sagitunyo doh, Lenggang. Yo, baa lah, Bik. Ko makan rujak patang, Bik, pakai lado kutu tu, ah. Nan batanyo sia? Ndak ado urang tahu doh, Bik. Ah, tu, Bik. Iko namonyo handphone. Ndak itu doh yang babuek tu, ha. SMS. Oh, SMS. Oh, iyo, iyo. Nah. Aduh, tu, Bik. Hah? Tu, babunyi di ma dah, Bik? Nada apo? Makan a, Leng? Makan rujak. Ah, pakai lado kutu tu, ah. Malilik paruik so, Bik. Ih, ado, ado, ado. Nah, Bik. Apo bunyi tu, Bik? Iyo. Oke, Bik, siap, Bik. Oh. Iyo, Yang. Abang lah di lua kota kini, Yang. Sadang meeting di pantai, Yang. Apo, Yang? Oh, itu. Bunyi anu, Yang, bunyi genset. Eh, Yang, diam lah, sabanta. Baa tu? Urang rumah sadang nelpon. Yo, paruik sakik baa tu, Bik, ah. Halo, Yang. Iyo, Yang, lai bang danga Yang ngecek mah. Oh, tadi malam. Tadi malam tu, Yang, abang kan abis meeting tu sabalumnyo kan. Tu bang kan capek. Lenggang. Tu abang balalok, Yang. Heeh. Katiduran bang malam tu, Yang. Ah, bisuak lah bisa bang pulang tu, Yang. Apo, Yang? Memang agak rami, Yang. Abang, tampek meeting abang kan dakek-dakek dari kebun binatang, Yang. Ado bunyi-bunyi gitu, Yang, yo? Biaso lah, Yang. Ah, janji lah, Bang. Minggu bisuak tu pasti. Hah? Indak, abang surang se sikonyo, Yang. Apo, Yang? Ndak ado cewek siko doh, Yang. Abang sorang nyo, Yang. Kalau abang kecek, an abang meeting dakek kebun binatang, soro-soro banyak siko, Yang. Abang dakek pantai, di pantai tu kebun binatang. Apo, Yang? Yang ma, Yang? Oh, itu. Itu suaro anak baruak, Yang. Sia tu, Bik? Halo, Yang. Bik. Kayaknyo kapanjangan nak ngecek nak, Yang. Kurang masuak tema nak, Yang. Ulang sekali lah, Yang. Sudah terlalu lama sendiri, sudah terlalu lama aku asik sendiri. Ndak tahu. Abang sakik jemput ya. Apo tu, Bik? Iko. Iyo. Handphone. Ndak manga jadi? Hah? Kurang manga. Pambaleh BBM. Kirimkan foto abang sekarang. Hah? Kirim foto abang sekarang? Ed, Ed. Fotoan si Ed. Ini minta kirim foto. Ini? Iyo. Sebentar. Tapi jan masuk muka saya. Ekspresinyo kurang dia. Bah. Ah, tangannya, tangan. Ah, iya. Iko. Nah. Set. Mantap, kan? Dikirim. Abang lagi liburan. Betul. Di pantai. Ini di pantai tu lah, Bek. Tapi kok ndak bantuak pantai tu? Bukan ndak tahu ni, Bek. Eh, aku lebih dulu.